ben jom hai. Sepak dia tu macam. Tak, mana buku nikah? Ambil, ambil buku nikah. Ambil buku nikah. Peue jeuet hana peugah bunoe kakak, droeneuh suami isteri watèe telepon. Hana, jak keunoe, ka selesai, jak keunoe, ka selesai, saboh macam, jak keunoe. Udeh ka neupeugah beubeutôi bunoe. Mat bunoe peue hana nyan, nyang telepon jih lôn lom. Mana buku nikah? Sepak mana? Ambil buku nikah. Buku nikah mana? Mana ambil? Dia ada lah dengan dia. Buku nikah. Ambil buku nikah. Ada dek dia lah. Ambil buku nikah. Ya, salah kita gaduh. Masalah dia, sebab dia tadi dia telepon. Ibu tak payah, tak payah ambil, ya. Nak sandra dah. Allahu Akbar, abang ni kenapa? Kita ni suami isteri sampai dia yang telepon kita orang. Saya satu-satu orang. Dia call sama Lia. Ini Lia sudah tahu kita. Tak, dia mising, ambil buku nikah. Buku nikah ambil. Rumah mana? Rumah yang lama. Kenapa letak situ? Tak pergi ambil. Dia naik kereta pergi ambil. Dek, yang telepon tadi siapa? Perempuan mana? Waduh, dia cakap apa? Tak macam ni. Ha? Kita gaduh-gaduh saja. Tak macam ni. Sebab anak. Kamu tak payah banyak cakap. Sekarang, kau pergi sana ikut saya. Besok kalau kau ada apa-apa, pergi jumpa saya. Tak ada apa, semua setia. Ya. Hei. Allahu Akbar. Nyang keuh, nyang keuh kan? Nyang keuh bunoe droeneuh peugah beubeutôi. Oh, dah, dah. Sandra bunoe lah. Kita ada anak lah, ya Allah. Lain kali jangan sandra orang Aceh, ya. Bunoe droeneuh kak hana neupeugah beutôi, na beudeh neupeugah beubeutôi. Ya Allah. Saya kenapa ni? Ini, ini dia telepon tadi. Jangan, kenapa? Dia cakap dia kena sandra. Pakcik kenapa ni sama kita? Ada buat buku nikah, besok kau ambil kau punya bini. Jangan, kita punya bini kita nama nak boleh nak bagi sama orang. Ambil, ambil buku nikah. Kalau tak, panggil polis. Abang, jangan, kita suami isteri kita jangan buat itu macam. Kita bukan hari. You cakap elok-elok sikit, ah. Abang, tolong, bang. Tolonglah. Buku nikah. Droeneuh cok buku nikah. Droeneuh di Aceh pat? Droeneuh meunyoe di Aceh pat tu. Di Aceh pat. Di Aceh pat tu. Aceh Langsa. Langsa, Langsa. Langsa, Langsa. Langsa Kampung Jawa. Dah, dah, ambil, minta buku nikah. Kalau tak ada buku nikah, angkat balik. Pergi besok jumpa besok. Ambil perempuan dulu. Besok. Kalau ini malam ni, ya. Janganlah, kita punya isteri jangan. Kau jangan pernah kau kalau aku cakap macam ni. Kalau kau nak balik, pergi ambil beg. Sayang, apa? Anak siapa ni, Kak? Anak siapa? Anak orang tua? Anak kakak ni? Oh, dia tak cakap pun. Kami bukan kata bangsa agama Indo. Pasal dia cakap, dia telepon kita, dia kena sandra. Saya tak tahu ya. Saya satu-satu rumah saya. Saya kalau itu saya tak keluar mana-mana dalam ini. Tak, takut nanti kan nak cari bayar kan. Pasal nanti kami bukan. Saya kan cakap jangan keluar mana-mana. Abu, Abu. Saya sudah. Man, aneuk, eh. Aneuk, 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 eh, aneuk gobnyan? Aneuk droeneuh kak nyoe? Ha? Aneuk droeneuh? Nyoe bèk neupeugah macam, nyoe lôn ka lôn peugah bak awak nyan. Ambil nombor telefon saya. Nyoe aneuk droeneuh? Ha? Aneuk droeneuh? Aneuk droeneuh peue aneuk jih? Ha, aneuk droeneuh. Mana buku nikah you, you tunjuk dulu. Ada di rumah sana. Rumah hidup, kamu baru minang ke rumah. Besok kalau dia betul lagi dia. Besok kalau dia pergi ambil sana. 012. Tulis dulu 012. Kunci teupeu, eh? Saya cuma kaget saja ada apa. 65. Kalau macam kakak, kakak telepon saya, tolong 35. Sama abang lah, dia cakap. 346. Ini ada undang-undang yang boleh cabut, ya? Cok, cok, cok. Berapa lagi kah? Honda gobnyan nyoe. Honda, cok. Bapa Honda. Kunci Honda ho. Saya mau pergi mana? Kunci. Ambil, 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 ambil. Besok kau. Ambil, ambil. Kalau kamu besok pergi mai sana. You mau baik-baik apa? Ya, orang cakap elok-elok. Jangan kau itu orang nak tolong kamu orang secara baik. Jangan buat Honda pun ada macam nami Honda ji. Ambil, ambil. Duduk sana, you duduk sana. Kurang lah, kurang ajar. You duduk sana, jangan cakap. Baik-baik, jangan banyak cakap. Hei. Kau tak kenal orang lagi. Pergi ambil nanti motor. Cok Honda, cok. Cok you barang-barang. Ya, ya, apa dia? Bajèe kakak kereta. Nanti cerita besok kau datang sana lah, jangan banyak. Kami banyak urusan datang ke kampung sini, nanti susah lagi kamu ada duduk di sini. Masa. Sekarang saya nak cakap elok-elok ah. Tak, tak, saya tak, saya tak mampu. Besok, tadi dia sudah bagi nombor telefon kan? Besok kalau kamu ini butuh isteri kamu, besok kamu boleh pergi ambil dia sana. Ya, kalau tak ambil, ambil rumah dia. Tak, nomor telepon, telepon dia. Besok you pi sana. Ni nomor telepon ada kan? Yang hilang. Nomor ni ya. Ha. Besok ambil, bawa buku nikah, ambil dia. Kalau betul ya. Tak, tidak, tidak, belum, belum yang betul ya, yang lagi. Mahana jok gobnyan yue keuben. Jangan main-main undang-undang ni. Malaysia jangan buat-buat tu. Bah, saya bisa abang. Saya tidur. Siapa ya handphone? Angkat, angkat. Cok ju handphone droeneuh nyang tinggai, cok ju. Peue nyang tinggai dak droeneuh? Bu mana? Oh, dia macam-macam di sini. Ku injak-injak sama orang keluar, kau punya kacang-kacang nanti. Ambil tu. Orang cakap elok-elok. Ambil permit dia, ambil permit Bangla. Macam-macam ni. Ambil itu anak, anak mana anak? Dia ambil. You mana taruh handphone? Cepat-cepat, sini banyak kerja. Ambil cepat bagi. Ini tak ada apa. Kita tak gaduh. Kita cuma main-main saja dia. Bukan main-main. Jangan banyak cakap. You duduk. Duduk dulu. Jangan cakap banyak. Besok. Besok selesai. Bangla. Memang. Ha, betul lah saya cakap. Ni mah kurang ajarnya. Udah kaka, kaka. Abang, kaka. Ka, ka jeuet nyoe. Peraturan kau, kau long dengan long pula anda. Aneuk droeneuh kak, nan cok aneuk nyoe. Aneuk nan cok mak lôn tingku. Ambil anak. Sini, sini sayang. Sini. Sini sama bunda yo. Jom. Tu. Item nyoe aneuk ah. Sama orang dia sudah tak mau. Photostat permit mana? Permit mana? Permit mana? Ha, permit mana? Nanti saya WhatsApp bagi. Okey, okey, mak, mak, saya nak tengok mak. Lakèe ju Busep, untuk hai bilé ya. Eh, Honda jih, Honda tinong nyan eh. Hai, apa je lomba? Hai, gerang, gerang betul lah. Gerang ba. Saya datang apa? Dah, dah, gerang motor dia mana? Gerang, gerang, gerang motor mana? Yang mana? Tunggu saya. Ambil, ambil, ambil. Oh, yang ini tuan rumah, yang ini bukan nama kita. Tuan rumah. Gerang ada kan? Gerang ada kan? Ini orang. Ambil, ambil, ambil. Mana ada? Ada orang Melayu itu, orang Melayu. Cok ju, tu tengok hana hanjeuet jak lé ni, cok ju. Eh, barang-barang mana? Ah, tu ambil gerang, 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 gerang. Ambil gerang. Cepat, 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 cepat. Baik, sudah naik. Nanti abang pergi lagi lah situ. Eh, ambil dulu, esok bini hang, hang dituntut. Ha. Eh, you punya permit mana? Mungkin permitnya itu. Ambil, ambil. Gambar saja, gambar, tembak. Bukan anak dia. Anak dia. Gerang motor mana? Iya, motor sama orang punya motor, bang. Ini motor tapi long blow tanah motor. Ah, apa dia? Cok jangan. Cok bang dah balik. Ya, bang, bang Jina. Tak apa. Bèk jak ngon Honda, ikai motor. Ikai kereta, di Honda Wan Jina. Aneuk, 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 cok. Anak. Anak ambil. Bajèe-bajèe aneuk ni ka cok. Ini sama yang ini baru-baru datang kerja. Tak tahu lah masalah ni. Saya cuma kaget ada apa coba datang. Banyak orang rame-rame. Ini sudah tidur. Susunan untuk anak dijaga. Ambil sini cok lé. Hana peue bapak jih, bang. Lanjut. Ha? Jih, apa mana, apa mana? Bahasa janji mentang, bang. Ha. Nanti kai poh aneuk, aneuk enteuk kan. Nah, bahasa janji. Anak buah, anak pucuk gambar ni, cok gambar ni, gambar ni. Cik bang, nak foto aneuk ni. Hana, nyan aneuk lôn, tapi lôn tinggai. Nyang keuh nyan enteuk ah. Aku jijaga, jijaga. Boleh, boleh. Cok dah. Nanti ipoh aneuk hai teumé peurumoh. Hai tem aneuk jih kiban hai tem mondong neucok ju. Entu maté ni aneuk bak jaroe gob entu. Bèk na peugah hana. Kon göt that.